Keduk kelak arat aphan pu panongsi mesen ahem kekimji aphan pura sorkar pen rat aphan akejoi pensi PMAY-U ahemso kimponlo. Bonta Hamren rongsopi along abangke akejoi pen le kekimpi kali. Ahem kekimpi dam anam setame 6000 an ahem ahemphu atum along pen kehangpon alamthe rat athengno keklang. West Karbi Anglong ahempi Hamren Municipal Board kaparlo Hamren Constituency Ward number 1 Hamren Habe arong arat aphan sorkar atum pen kedukdet arat aphan akejoi pen PMAY-U ahem piponlo. Bonta Hamren along abangke kelongdun ahem ahemphu atum along edon pen tangka 6000 kerung kaparuhum alamthe haladak kedo arat atum pen pangdakpon. Bangso aphuthak kipidunvek ahemso kelongdun abangphu pen kaningjepon atengke hem kekim aphan kevang aphongtin ta nelitum 1500 atangka abangke pidun nangpo. Kadokave 6000 an plengtanglo pusi ningjepon. Do aphrang nelitum anang rung bom. First kevang apatai tin ta pini 1500 lason kepi nanglo. Mane batai an pini tang nang. Neli aphong abangke chotine te alo mane kevang apatai tin ta pi nangkok tema. Suri an bak do nang pi nang. Neli kadokave 7000 bak do pi nang ke. Batai tin nang hang lam det le. Hamren constituency angkang along abangke akejoi pen le PMAY-U ahemso keron kali, tangka kipi pensi hemso kelongdun. Tangte hemso kelongdun abangpi pen arjupon sinang. Pini nangpilo kene 1000. The second pidunlo three, ke non last three lo. 7000 le he. Laso angbong ke mala nai rong ke? Dak office si mane pidampo pu alo angbong abang ke party monit nangsi lo dun la first abang ini thang si pidun longlo he. First abang kepon ba mala? Mohan Kathar. Mohan Kathar. 1000. Lasi lapuson rat aphan mekreng lor pen tangka kehang thavaret atum aphan KAAC ahin pen pangthekpon ra adai kedo atum aphan sodak pen ingsaipon asonte mesenji. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live.